Gwefr yr Orymdaith Llusernau. Gorymdaeth y Llusernau ym mis Rhagfyr 2025. Oedd seithfed gorymdaith tref Aberteifi, ers i Theatr Byd Bychan sefydlu Gwyl y Golau yn y dref yn 2016. Gan ddod â'r gymuned ynghyd mewn awyrgylch llawn hyd a goleuni. Erbyn hyn, dyma un o brif ddigwyddiadau cymunedol y dref. Mae'r orymdaith yn cynnwys llusernau mawr ac amrywiol, yn cael ei cario drwy ganol y dref, lawr tuag at yr afon a'r cei, i gyfeiliant grŵp drymio. Bywiog gan ddod i ben gydag arddangosfa tân gwyllt dros yr afon, gwledd i'r llygad ac i'r glist. Ym mis Tachwedd, dechreuodd aelodau Clwb Gwawr Glannau Teifi, gyda chefnogaeth tîm dawnus a phrofiadol Theatr Byd Bach, ar y gwaith o greu model llusern anferthol o gorn hirlas, tua 4 medr wrth 2 medr o faint. I nodi dyfodiad Eisteddfod Genedlaethol y Garreg Glas i'r ardal yn 2026. Roedd angen ail sesiwn i orchuddio'r model a haenau o bapur tisw gludog, a'i addurno a phatrymau Celtaidd, gan ei draws newid yn llusern drawiadol. Hefyd, creuwyd hetiau Cymraeg tal i'w gwisgo ar y noson. Ar noson y pared, gwaethaf glaw trwm, daeth tordd fawr i gefnogi'r digwyddiad. Cerddodd aelodau'r clwb y tu ôl i ddisgyblion yr ysgol leol, ac o flaen grŵp drymio Samba Doc o Ddoc Penfro. Unwaith i'r curiad rythmig ddechrau, diflannodd y glaw o'r meddwl, a chafodd pawb ei dal gan wefr yr achlysur. Ymunodd Llywydd Cenedlaethol Merched y Wawr, Bethan Picton Davies a ni ar y daith. Unwaith i guriad rythmig y grŵp drymio ddechrau, dechreuon ni gyd ymlacio a mwynhau'r digwyddiad. Gyda rhai ohonom ni yn ein gwisgoedd Cymreig a'n hetiau uchel wedi ei goleio, yn denu sylw'r gwylwyr wrth ddawnsio ffigurau wys yn llawn asbri ar hyd y daith, tra roedd y gweddill ohonom yn cario ac yn cynnal y corn hirlas anferthol. Roeddym i gyd yn teimlo gwefr yr achlysur. Roedd y noson yn brofiad arbennig, ac mae'r clwb yn falch iawn o fod wedi bod yn rhan o ddigwyddiad mor fywiog a chymunedol. Clwb Gwawr Glannau Teifi.